Аԥхын хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҳтәылахь иаауеит. Дара ҳаԥсабара аԥшӡара инаваргыланы ҳаԥсынра иадзыԥхьало, агәыбылра дзыркуа, ззанааҭ иазҟазоу аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа роуп. Аԥсны ҭоурыхлеи ԥсабаралеи излабеиоу ала, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ҵаулазароуп, аԥсшьаҩ изцәырҵуа азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵарц азы. Иара убас ихадоуп аекскурсиақәа раан аԥсшьаҩцәа зҭаауа акультуратә ҭынхақәа рҵакы аицамкра. Уи инаҷыдангьы аԥсшьаҩы ҳтәыла даҽазнык даҭаартә еиԥш агәаҳәара изҭо дара роуп. Атуризм аминистрра ақәҵара инақәыршәаны аекскурсиатә ныҟәарақәа рымҩаԥгара азин рымоуп ҳтәыла ауааԥсыра иахәҭоу ашәҟәқәа рыла еиқәыршәоу. Убри инамаданы Аԥсны атуризм аминистрраҿы есышықәса аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа аттестациа иахрыжьуеит. Сынтәа аԥышәара зҭирц зҭаху рхыԥхьаӡара 700-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Аттестациа иалагеит уажәшьҭа мызкы ҵуеит иалагеижьҭеи, ес ҩашеи ԥшьашеи имҩаԥысуеит, зныктәи аизаразы 30-ҩык ахысуеит. Урҭгьы иҟоуп, нас, иахьа изаламшаз, ма агха змоу, ҿыц иеиҭаратәа аҭагылазаашьа иоуеит, иҽазыҟаиҵоит, ибзианы иҽазыҟаҵан дааины, аҩбатәи аан иеиҭаратәа аҭагылазаашьагьы ыҟоуп. Егьыс зегьы рҽазыҟаҵаны рыҳаракра, ҳара аҵара ҳаракра ирымоу ҳракуп, удырԥхашьаратәа иҟаӡам. Акомиссиа зегьы еицҿакны ирҭаху иманшәалахаразы абри дара русгьы ирыҵаҳҳәоит, ҳара иаҳдыруа ауп иҳамоугьы. Аттестациа мҩаԥысуан хазы уадаҿы, уахь инарыԥхьон хәҩы-хәҩыла аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Дара рзы ишьақәыргылаз азҵаарақәа рҭакқәа аныҟарҵалак ашьҭахь, акомиссиа алахәылацәа аҭакқәа гәаҭаны, 10 зҵаарак рҟынтәи быжьба ииашаны рҭак ҟазҵаз, анаҩс еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла ишьақәгылоу аиҿцәажәарахь даарыԥхьон. Абилеҭқәа рҿы иануп, ахадара рымоуп аҭоурых, Аԥсны аҭоурых, егьи аҳәынҭқарраҿы азакәанқәа иҳадкылоу, егьи ҷыдала ҳазлареиԥшым егьырҭ атәым аҳәынҭқаррақәа, убри зегь дара ирдыруазароуп, аԥсуа қьабз, аԥсуа ламыс, аԥсуа чеиџьыка закәугьы, иарбан иахнеиуазаалакгьы аҭыԥқәа рҿы алегенда амазар, убри алегендагьы ирзеиҭарҳәароуп, убри зегь рдыруазароуп дара. Ишдыру еиԥш, есышықәса аттестациа иахысуеит акатегориа змам аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа. Актәи акатегориа иаҵанакуа ззанааҭ иазҟазоу ҳәа иԥхьаӡоу роуп. Урҭ хәышықәса аԥышәара рымҭир ауеит. Аҩбатәи акатегориа змоу хышықәса. Иара убас иазгәаҭатәуп изакәанымкәа аекскурсиа мҩаԥызго ауаа ахараԥса шыддыршәо. Аттестациа змам, изакәанымкәа аус зуа раԥхьа даналыркаа, 18 000 мааҭ ахараԥса идыршәоит. Аекскурсиатә еиҿкаарақәа ракәзар, 30 000 мааҭ. Акомиссиа алахәылацәа ирҳәоит ас еиԥш аттестациақәа рымҩаԥгара шхымԥадатәиу. Уи ари азанааҭ знапы алаку зегьы рдыррақәа еизнарҳауеит. Иҟаҳҵо, ҳазҿу аус иманшәалахаразы заҟа иазыҟаҵоу, заҟа иаҳраку аҵара ирымоу иақәнаго ҳасасцәа рԥыларазы. Акомиссиа уажәы иоуҳашьҭхьеит 150-ҩык, урҭ акатегориала, актәи акатегориа зго, аҩбатәи акатегориа зго, аха иҟоуп аҿар бзиагьы, даара ибзианы зҽазыҟаҵан иҟоу, сгәы иаанагоит, Аԥсны ахьӡ шьҭырхп ҳәа. Акомиссиа алахәылацәа аԥышәарақәа аҩ-етапк реихшьаалақәа аныҟарҵалак ашьҭахь, мышқәак ирылагӡаны аԥышәарақәа рылҵшәа еилкаахоит. Қәҿиарала аԥышәарақәа азҭаз аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа аҵыхәтәаны ирыҭахоит аусура азин рызҭо аршаҳаҭгақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.